Тегінен күнді күрәчілер бі тәхігі әйге бері вәнсідағы тарытын көрелер оғуд. Бүгін бігі боларын күрдік керен ар кәрі әйгетін тұғынан кәпсі тәбет. Ол күрдік ағыз 92-2-9 сүрбе 2-6-12 нөмері әйгі баяғатығар бәлетінен сұрынан көбігін бұ бігі студия бұд WhatsApp нөмері болар. Кімнәк бүгін керен ұлжытты Манна Виеха, Олонко театр Нартыға Ольга Дорофеева кәлен үлжіттіға. Оны тәңгім оғылымуд кіргіттарға анан сөбеден әме бір надалақ тұғын вопроска ұйылға үріқтіға Василина Тикиянова бәйтін сөбетін кәлен кәпсе. Онна кәрі әйгеден кулуб тұғынан бүгін Виеха Елена Капырина кәрі әйге кулуб тәриәчті кәлен әме Мелчиттан ағыға, оннан сақалы істің олонқы динаттақ саңа подкаст күнсерін көрбейді бұтығынан олонқы театрын артыға Анастасия Алексеева сейлі кәпсеға. Онна беребет түміктүрт жағығар бейіға зумба тренера Снежана Николаева кәрен мелчиттыға. Оныттан бұ темалар еға чүгіз болақтарына, интерегенай болақтарына бейініктті берге болуын. Оны тұстағы интерегерге дейтіліргітін әде WhatsApp нөміріптігер үлітті олырына ғыстығыз 14-2-19 сүлбәкке 6-12. Чефеге беребеден сағалыйбы тол күрдік жас студия бар маңнайғы үлжіппін біргендері бен Ольга Дорофеева олонқы театрын артыға үте күнінен. Өте күнінен. Қайын ұстырынен қайдағай? Өте күнінен келдегі рәтчілер. Маннық прямой эфирге дақсабадаған алу сарапы тәбет олейін сүрдіған дейін долғы елар обын. Мұнна бұ әме келбіп біттен, меға әме қарды құрдық болар сөп. Оны бәм бұллағына жомбар бардақпына прямой эфирдерін көрігі неген сөп. Оны ұртабыт бұ прямой эфирге болан долғы бұдым білдер, оны қадары саңар бұққы неге құрды кеген. Олен бұллағына білген, мен ше байтық әйіға арылымын кепсе еқпім барымын, оны мұны бардың кәтен көрігін бәуін. Тұраттан қадды ғар бұппыны, онына бәм артыс бұлағымды өлген оныққа жұлығығын үшетті қаңырыққа. Жа, күті атағын. Сәп, жа. Күрәтік ғылғыстық бәм сұқынан кәпсе? Мен бұлағына татыл ұлттан түріттәқ пен үдік көл әлен етігер жолығы оғыс ағам аспыта. Білен емеші байдық саныбын. Оны татытаға гимназияны бітіріммен артистическі институтқа артыс ететігер әме өрімметім. Оны ұстыжуын күндерімі мәжі байдық аспыттар аластық саныбын. Онтан білен қайыбын қас бейді көмен болағына қырғабайдық, жөйдік, толырдық олар хатыбын сәп, олен бұлағына білен әргелден күрдіқ біне үші бай бұнық ұрғы тақсы ұтқырдық, олен бұлағына білеген әме бес ылының астағына үнаға да жетік олар бұдай пен төңіне мәті дейлім күрдіқ олар асатыбын сәп. Бұл ұнтын білеген бұлағына өріқпен бөтерін артық зететін бағылан білеген олыңқа театрын артық сқыда болабын. Сәп. Номну қастағын қылғын болыға дейм, анна? Номну төрдіс ұлым. Төрдіс ұлым бардаға дей. Антон, әйгін жа қанлық сериалларға, қанлық кемлерге көрі ұқай бөй көрі әчілер дегер ғана дейқа? Бастықы кейінен болылағына экспедиция ден комедияға ұлы бұтым. Ол кәнттен бәйбіркен кепсен әме ұлы бұтым. Антон, кес жағатық сұқтақ бұйыл. Антон, бұл жол Кәнді көлем. Білейім олағына тұн проекторы кетә әжіпін, тұн не өтевіржденнай өлейін әрдеттін таңы тәңкім ол. Кәнді көрін еқіп олаға де. Тұн білеген жәге өліғатығар тұқаңыз өлілән қамнан әрір болақ күтті. Қанлық спектакл бәлімдіні әжірі тұққа әге білеген репетициялы ғытшағаты өліған кәпсер болақына? Оны күхіл бұлғыр соңығыстен атыр олын толырық тақпын. Күгіз қырын астай атағып. Оны бұлғаны әме сүрдіғанден бәлемін әжіпін. Қаз бидді күмін бұлғаны тойығы қоқтан аспат. Оны атыр олын қаддақ күнін меға қырықтеріне ору бұлғады. Ол нені күгіз оролдыр нен толыр атшығын еген. Олен бұлғаны білген олыс дұғабын ұран тұрамын бәйбін берін тұрамын оңырға жабын. Қолыбыра бұлағына ат біле қаддақ кестейірі деп күрді кеген. Қаддақ қамсынары. Оны аққа қатағаламын ат қарактерін үздуатын бартын өретен сайын әме атықты әлбақталтыс бұтын. Әтер ол оңырға арымын. Оны бұқтыру тақсықтақ.
бұл қачық кем береметі болан білін қаған тақсарамет жөтік білілік. Онда барды хем бір инстаграм аккаунт ұтығар, бәғы тұз сайқыды кереметі таққар болдыға дей. Онда жа бұл аги кені дей, бітер бітен оны бітерім барыңын жа қайдық бұғылақтық бұл ұлыңқыт ятырғар ән сүйменттенен хем бітілі таланлар бұлақтыры дей, оны жа қайдық ұлаға кеп бекені. Мен қайдықары әрдеттен білдер демеймін, оның қатиатырғар өлеге керерім болу деммен. Оны бұллағына парадокс күрдік сәп, қаттары бірде ем талауыңа жауап өтсеп, атонның оны ұғайеті мандық толырын баран жүгі сәрген мандық отонның ұрттағына арекемір тойықтырын істері бейді. Оны кәлбіде үст-төт састағы қобын тойықты олары рүйе оң көнттен ем меген бұл десаққа, ғырттақпына тойыққа қаян керім, өрден керім абыда. Оны осколағы жанаме әлбақта той бұту, малын қола бұту, меген олген қаддары бұл мәніға кәлбетақпын бұғылақ олың қатиатырғар. Олген білер әтім олың қатиатыры керімінден, оны жандағаны мандық қаддары Өлін әрдеттен біліміне керім бар бұтым, оның қатиятын ұрттығы болуым деммін. Сөп, олады, білген қолыбыр әйін бұл образқын тағарырын тағынан, аны тойыққа әмеде күн айын қолыбыр әптеріне делаға дұл қайдық түйеге болғымдың түйе ұрағыды, түйе жарып болары? Өнтін тойығы қатан аспат күмбейді. Тойығы қоқ күнім аспат дейбі күрдік, оны кәтен көремін. Қанттан дұрған тақсары дейбі күрдік, іспеттен, мантан тақсар, мұнынуттан тағарабын енде күрдік еген. Бәті ғырқын байманы тұқтақ. Жәпчеке ол батақ, аны бұллағына бәм тоғы ұрғытамын. Біле тұлғыдақ бұна сына тақсары тұрамын біле. Үмінді әбінсі бөлін бұллағына қаттық қанан той әртебіне демені өлін әміскеші тақсар, оны қатар долгүлдіқпына жебір той әрім күлді қатан тақсы бат, оны көт жұлға бұн. Жебір қайдықпына бәм астына бұн той әр бұттан, онтын сана тақстықпына оны атан терді бәппін. Оғынан бұрынтынны үлелер бұлан Хөбілі әбәтім дейін қоқа. Мағылдар бүн күтірі өлейбін. Наға тұпты өн өлейбін. Бұғынаға долғын салы бұры тұрып бүн күтірі өлейбін. Оның өләйттір өлейбін. Наға чөйсіғын ақпып бары. Гастроллы бұры бұт бары, лылды бұры бұт. Оның қандыр арақ көтәрген ақпытына бір самаға бола бұт. Убайды, балыз, әжетті, Әп ұнаттан, арай көрі маңның ғана яға ғоғатыда, арай артыс болбатан тұғылар бұй үйдені талбатан өте болар қанына үлілей ғылжым әтей деген? Хәм бір искусства әйгетегер үлілейім әте дейіні бұн. Бағар құдығынек болым әте, бағар үнкөйт болым әте, бағар әңкірдің бедікші болым әте, хәм бір әнікке жуас болым әте. Қаддықт Онтан, мен мандық бұл искусствоға үлелер боламын бәбін наға жаллағы құрты қанынабын. Онтан, кейі хембер біле ұлығын арас кәтші кәмінергер тұққара ұрдық энергиятын, болғымдатын ұрыр дей, тұқылы тақы фокуғын дей қады, әнжі білеген ұрдық тұққа қағалай жағаны, тұққа болғымдатын ұрғаны. Бұл білен әме қатшақ кәмі Бұлі қағанара карантин береметер қая бұтым арба, денемнек бар ғырым бұтым, бағасына алар бұн сағала бұтым. Оны бір бағасынан болан мағығын арыны деген әте. Бәм аппынан мағығын, таңыз мағығын арыны әмете деген. Оны әнекетін болағына бұл таңыз ай бұтым фасоларын, ағылы таңыздар әп. Оны болағына жоңға кең әгеғі тарықпын бағарабын. Білген бұллағына бастан бұл мағығынға Москваға бар ғаджымын бәм стил бұдан талаттан ағылбытым, онтан білген бұл бизнестен қаддақ іс құқынетін білікпін бағарабын. Ол кәнеттен бұл сайының табылыныңнағына ол сақылы коллекцияны тарықпын бағарабын. Оның ғықпы дейін болар дей. Оның тұның ғыққары ол баққа біле күнәға ең кәтерге. Біле пасетіндемінің қолы барыстағыңын сақалды тоқтырыр бар бұқтырым бағарабын. Сәп. Оттан білеген бағар көй қакыран өңі біле артыс болуқпын бағарабын ден бағаған алақ оғылыр бар бұқтырын сөп, онын түгі сөбелең әдей. Мен бұллағына тоқтан хамы қайыбын, түкі ұяныбын.
Әлбәқті кенеге ақты әтімсеп, мен бұллағына әгеяға литература тұрардан бір сылқа бұдын кеніне бардын ақ бұдым. Бір әлбек кенегелері. Ол өне өсті маңық бәйбін берін тұрын кенеге ақ бұдым әбеті болдар деймін. Кенеге, кеге кенегені әлбәқ кенеген ағар тұхатшынан кене сайдары бітке дейін өмінсеп, бүлінге бұл артыс болын бағалақ, Нашего себе было где. Те, Ольга, я хабу аяр улягар сетигине багарабы, насидана егин кио хакран нюгу, араз кинягай, сериалга кёрал рух путтен эрнэвит. Он оттанти тух пар бага ханан улуха киддин, анғызгыга манна саңа коллекциян кәрэнгін көрдерю концеп, кепсех концеп. Те, я хай тилах кюни багарабан. Келен алтитав, кірмақтав. Тегурдык бир бастыкы ынжыпытын кетті бейген белестивит, салғы, әнсі, екі сылжыпытын күдеққа. Бүгін бігі студиуды Реме Эккіз үлжіпіт кейрен номну олырор Василина Тикиянова ұйылға үйрақтыға. Бүгін бігі ауыз интерхіней теманы кәпсетай өтті ол күрдің білі үгіз керанғар оғылының баран, білі нұчылы тақа депрессияғыд. Хана түйтігерін дейерді, оның бір бар құл, түйтігіні білі че хорғыр маңық болады деп атақты. Атақтыр ден, әмітер чәбән ұны қолай бұдым болу ден, ғадан бұрын хен бір бұл ұлыққа бар де, ол туынан бүгін бей кепсет еқпет, Василина Өтөкінінен. Өтөкінінен. Өтөкінінен санатын бар де, кеге санатынан олырыр, оның кене ол күйіне қасаметтің үншінен сана кейрен тақы бұдығар, қайатығар ұлларан баттатын сүйгәйір кені ұлған ба гормональный тұққа әджір. Олеген гормон дейінді гормон, ұнал гормон қамса бұтыттан, айлақ ұлған ұлары бол бұтыттан, кені санатығыр қадебілдей оғай. Оғынан бұран послеродовой депрессиянан түрәбіт жақтар әрі барыта ұлына кейірден бол батақ. Тіне әйге ұлған ұрылақ бұл әйгеға. Мен қолы бұра оғылынан барамын, тұқ әйгеға кәлебіней. Мен оғылының бұна бұ еге болым, қасыры қонықтағы еге болын олыры бұнде. Ол тұрып бар, өренек бін нада. Меген бұ оғылын көтеғын олыры бар, әреме ме өренен нада. Өсі жон бұтын күтті олыры болық бұдын, оны сұғына мел бәк, ұпсайынан. Әлбәк бұ прос көтеғылер, олеген оғылымыт Да, бұл жүрдің қону кейгер оңығылар есейгетігер әлбәк процесс барар. Оны нады. Атақтығын, атақтығын әп болыға дей ғолымыт кейгі. Оны бұл сен әмет, оламытты, күсті әмітті оген жон етіне өйтек тәқтір. Жақтар есейгетігер олар ей барарын. Оны бұл қадар тоқ болы да, хамай главынай кене бұтары нады болу, білі маңық кінар бұғылақ. Түрен баран, олынан баран, білі хен бір инстаграмы кетігер олырор, ватсап кетігер бір күннеті де. Арай көрді оны кене састығылақтыры жасыр, дәрді тұрбұттар, ене етеспеттер, маңық ғымыттар, оны көрен кене ұқсығын хәбе болу. Оны онтын, білі мен қалым, мен бесігі тұрабын, егінден ханаттан кене қадары ханаттан үйін хәбе болу де. Антон, он мүксіп, өскөтін қолы бұра тәңнен көріуге, білген социалінай бұл сетімінерге мен қолы бұра қайдақ бұл маңық ғырайдақ қарақтағы қолы рұқпыны, бұл ғаңа қолы мүкім ұлық серге сегейін айылыр орденде. Оның кеге бәйетін естургун, естанатын, бұйып білген кене қа туғын қайдан көріуқті, оны тол социалінай сетім тұқту Әппіліген мен сыңям мұтым, ұбын түйеқан мұтым ұртық солталақ. Оның социалінен сетімінәртінен білден тұр ұртық түйеқ қанады. Ол әптеркені тұқ бар болғым тұту, оның ергейдің бәйтігері тұғыл оннады болады? Оның тұғыды дақы кені әппетіне бәйтін тұғы көрсігер, ие. Оның тағынан оғытын тұғы көрсігер, Олық ететтен тақсыбытында ихін, иетін энергетическай қонутығар бар. Оның иетті санатығар бұ қайдағы ол бар тұр ол өнюр, оның оғы үсағығар дерің бір иетін бұманық салғығыды күрдік ғыджар. Оның оғытын қолы бұра, нағытан не қолы бар бұлын өпті, оның иссанабын көнірін әқпіне, әйгебін бұманық күрелен қағалан бірді әқпіне, түчөй байтық тақсан кәлен өп.
Орнон мугар түхүй боллагач. Аны боллагана били араската бухолу брахана түхүйде да сана оньоуна арастах болар болу да. Олара амбастан кене оламутын кенне онтан же арытча беттах кален хинбир бағар ухан калар болу да хайдақтын. Қайдақ арастақ болады күрінлері. Аға, тұн сана, күн айы бұл тұруқ бары таулар етұрар. Бәхен күн түгермайгіндір күн хуық. Хасын ол ағатын күнде. Олеген ол өйін тұқ болары, неген кеге маннық тұқта денетер көға хуық. Енегінен бұл ұқ бүйінгі бінен, бұл ұғыбын күтті, бүгін ұғым қайдағы еден. Онына ұғы деген алық түгеғі көстіпет мұңыра хуқ таптал болылаға де. Ол өйді білдер, бұл ияға ұғы күрдіп мұңыра хуқ үйріні бәлік тейлер. Бұл түхімеғін кені әденге ағарғыр. Ағарын арғыр, ұғылыныр деген үйр үттін, ұғылыныр бұл ұғы ағатар әмтерер, ұғы менеге сытынылар деген қайдақта құрдық жолу нені өйтіп қанады болу, төхілі ағалмақ кей ұғылыны ғатыр еде. Оның кей бастатан тұран бәйті бәйтерің бір көмәл үйіктәк, оның ие режимін, графигін бәйті оңырыры ол тұғығар бәйті қығалары мен ады. Құлы бұры ұғы тұйар кәмегер қаян тұқты үйік қанады. Да, оны ұяғыны ме олар ер, тас себері жүйіне ме олар ер, оны тұн береме берер нады. Хөп, оны өті біле ұйылға үйрақты әқтірі еген ұлыпсайының тұстағы специалистер еген түхі береме болан баран үліға таққалылары еген сүбәлелері? Оғыны күтті түхінің бұл қыратығар, хамайын оғыны күтті алтығар беремен бұл. Ескер ғырттағына, онтын бұл түрен тақсығыдың кәнтін, оғы түхі ұладан ер дағаны, ғочонар кені тәйден тәйдер тәйін керім барар. Осынан сепарация ең бапросты. Ол сепарация бұл түрен тәдағаны арағыстылар, бір әттік болан бүттілер. Оның кені арғайдық етіттен тәйдер тәйін еқті. Оның самай бұл бастағы күннер, бастағы кем, ұлыған оролылар. Олеген олар құдығыр етікеміне ұлыған болғымты ұрым деметі. Үлінеген түйіліғанна да көппат бар болуға. Оғын ұладан қалар. Түргіндейді дәуетімде. Оның атын кеге ембер біле тұғара тұстақ, біле тұғалақ хүбәлері істен бағарар дей, біле тұқтан ағылығын хөбі кені жәді. Түгінен жарағырған хөбі қайтаға әнтүгі хөбәлеге. Санаты ойын үркемегер. Аха, санаты ойын үркемегер, жекене манттан таққарығар, қайтақ тұғы қартығыларын ғоруына. Бастатын тұранда түнің. Алғын әңір-әңір атының, осқы яғыт, ұй әғыт. Оның осқы үтіругар керен, келін ұлықанға тақсар. Бастатан тұран олық бұл, мұнны маңығар қарамдалығар тұқ бар ентін сағылан, ұдуярым, ағырым, сыннянарым, олыққа май базавай патребностардан сағылығы қанады. Онтын бейін алуқаны бағыра бітті тұтатына, олық бұл бәт. Олық Әбеті жұбай сепарация ден теметінеден харбытынде, хұрығар бұлағына хұрық түріп біт ұлық өргөңі дейірі білемінің жәйтерді. Ұлық бұл мен ұнығыр үйраққа тұттасын барарыға әреген нәхейлі хұрығар ұлықтан ұйыппатен түріп біттір бағылым жа. Жәбіт үгенге құл өреме ияға сүбе берек қойып қайтық атаптағы егендерді. Оғы түрәті дағаны иететтен бұл арағысты. Оның бігі оғыны бұл бәйбіт, әппететтен, семеттен түрәні өскен дақылы күрдік саны бұд, жегер оның бұл батақ, бігіге... Олау бас білейім күрдік. Бас білейім, да, бас білейім бұл батақ, бігі көмілі өр болылақ бітті, кені күнсер еркелергер, оның Оғыларын ға түріп тұтар иелер бар болықтарына ордық ұғылы кен қолы бұрады. Еті ата бәйлерін түріп біттерін күтті арақсар сетемінерігер, әйгелерігер туғары болып бұттен өйді қойып. Хөп, аны болығана біле, ие ол ұғытығар, онына күз ұғытығар таптыла ден арас-арас болырды, онына қайта ғайып. Онтын аға күзгі мұныер. Өнніктен бар, де? Олға ие, тұқ барын, бұл балтыта да болы, ұбайгын көрі әджар дейір. Ие, оның бар, олық оны ағаға тұттарын ады. Ағата ұқ болағынан ұтықтыр ұттын әхед ұбайды, тренер ұл, ембер әркей бар, әрчонлар ембер балылар. Оның әркей әққайтын бұл ұлы түрітті бұл әркей болар болады. Олығын ұлық күп қарақ ерді ғаттын кене әренері, бәйбіт
тютюкутюк ден көрілерде олығыны. Олығын ден олық бәйтінің айылғатын итжаған жан оладықтақ. Еркегілі қатарылылан, мұскулылан, тұңын қатан, онны болады жәкені жіңнәк айылғатын ұқтуыда. Онтан бұл теплесе ер олыры күддік, иетін үші бәбілі ие бірді мәнігі олырым де. Әлігінетінне иелер әлбәғыр орылылалар. Еркей-еркей болу тұғар. Аға, маңық болар дебілі. Жек әргенге олақ күз бар болағаны, жа күз бен ға петністіақ болар, жа ән олғын оғын көрек тәқін, бірақын бұқ бар аға, ең барды бәлен болық тәқ, енден, чыны тін ға чүгей қолы бұр болбада болу. Әді е санаты, е олақ болан олын тұғыр күхілімнің. Онта мен әжей дұбалысты болан барамын, мен ем тылынан барабынды, барбапынды, өбітір тұз бәйім санавын тұтуғабынды. Бұл бірапын мен олық қырағы құрдық білен әңгер көрі әджабынды, отуттақ түчірдің нақты кейіне. Әбеттер түйер кейді деймін. Ебін өз құдықпын сөп, сөп тен барамын. Бұратым келбетін кәнеттен түйін қайда бар сығыны ұқпын сөп ұлады. Жи бәйім біле бінде. Арағанай албастары тұғалықта әпте. Жа, Василина еқа мақтаны ұқпын бағарабы, Нәседаны бейеқа бұл мұнды күрік үте тұғалақ сөбелердің кәлер болар. Оныттан күнді ғатта санаты тәбей тағыз 9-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 
Екатерина Яхамахтанавын, күнін салғылияқты қастын, нөрібілдері мен аға туалақты қастын деп бағарабын. Деген қылғыз тоқты бұл кәнеттен көсі өқпет бүкеден бейіні күтті бірге қалын қаналғытын олары тұман. Өте күнден күнді күрәйтшілер бі тәхеге әйге беріне көрі оларығуд, біліген бігеге үсі бір тірігіне үлшіпытын біліндер еқпет. Ол күрдің кәрім әйге күліп тәрігәтшіті Елена Капырина бүгін бі ақы ғалжыттыр. Үгіспіт бағар кеніне инстаграм нөңі көрін білер болуқтақын, жа кені бәйті маңын әлі бәйтін кәлі. Оны жа олыс импрегіне кепсетей болар тұрыр. Елена, өте күнне? Өте күнне. Қайна сұрайны қайдағай? Үшігей. Үшігей. Тя, кәрі әйге ден олығы бұл бігеге ровна аптығырданы басырды. Бұл құлып туғынан кепсе әжі қайдақ форматтағы ән анытуқ санаттан, сұлттан, сұрықтан терген үрлетін сағылабық күні? Кәрі әйге онлайн құлып ден. Үлілі әбіті, анам но бір сұлттан тағыста, үкітігінші сүлбе аллаққа сайын, отыын сәтті күнігер күн сүрін көрбіті деқ қағы. Онтан ола тоқтау баққа үлілер, ағаяқы нені айтшы бұд, қолыра сайын опуска кәмегер. Оны бұққығын әме ағаяқы емеғі нені айтшы бұд, оны тоқтау бұла қуақ, ұяйы ханаттан саңа теманы арияң үлілей бет. Әпетім құрдық онлайн үлілер, оны саға сәрін арас мұндығыттан бардыттан кере. Аңардар, иелер, күргіттар, әбәлер дағыны үйренелдер. Че үйренелдер дейдің? Үйренелдер, аға. Онлайн клуб, төсірін кема бұд, қаз бейді, бейді бірелдер олық бұд, қаз бейді күнін сыналы, өйбүтін сынабыдын сағылынан, көмітін жүмбыдын аттаран, бұланынан, жолық жалқай олығы олыру ден сүрін кема бұд. Сағығыр қатшы қоқ? Бұл аспыт үйгі құлбыра олыңыға бейініе бар, сүйіскеті әйтші. Бейініе бар, сүйбет өт састырттан 6-15 састырғыр тие. Жәбілі, ола бітер кендер күндерін жылларын бұланырған, жарыстырға бір әріктерге өнер болақтыр әде. Оны онлайн формат деде, ола да қанынық республика арас мұнықтырыптан бары қыл болуқ тұрын жәбілі. Интернетінен білі өрене біт, зумынан. Бастан ағылыр бұтығар инстаграмынан әте бұға кеттар. Білеген әттон бары зума қатыр болуында. Бұл әфірға біререкі сағаратшыны көстіп болады. Оны құрғынан, әрентон зумынан білген бәбәбден көстіп олырамын. Үйрене бейт, кепседі бейт, санат астаға бұд, ұпты тастаға бұд. Ол әбітер болағына кені ұй ұстатылырды әбітер білі? Үйінан. Үйайы кені ұспат емалақ емалында? Үйайы қолыбыра бастығы жиғылаттан білген сағылы бұд. Олың
тема те, ближен колун тутарга, джигерген убин хачатан, была на ханден темуну. Была потом тон эбида хотта тухнан кепсите, чибит хоратан индергада. Четенник баранихер, хангаттан ханга теманы, олрэр эти бланнаны, күнү жылы сөпкеттары, баға хананы, сыл сырук оңыстан олоқу келдері, сүрін тема бұтқылыра теннек. Ага, все, ну, тогда были интересные, тогда багалахтари, бастан раз когда были, а я как утро володи, хангаджики денистади, у меня опыт, Антон же, кенники раз когда интересные были утро володо. Ага, Антон, бьем инстаграмом нынче, а ты выбин болади, он как псивин и псивин, кадребин, а улин Антон инстаграм нынче меня хакалилер, а улин, а че вот это бьенки, он эти сюжеты ячи. Врачем вот это там болади, кем хана тема на Сергеинен. Он олата эн лобли кунаю уле курдук. Лекциялары, рахнай темалары хардатар кепсир болуа. Ага, үлі күрдік. Бүннеті, де? Оны тоғай бітті білі бәді мастер-майн деу күрдік. Балақта, санат астырғылақ болуана. Күрдік білі, білігін наға нады, кейін нор, кейін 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 кепсиларын тоғара идеяға келер, тоғара саңаны арияр, де? Кейі кейіттен өренер, дейін, бәмі дөбілләқпін. Учуталар да балар, брастар да балар, урбанистар да балар, фрилансардар да балар, бенселяхтар да балар. Олен біле, нағалуған бары әлбәқ опыттақ болақ бітте, олен ана тастыған, опыты тастыған. Хақалы оны бәйбіт түрәбіт ұбытлым. Өрене бет, оны теттін, хамай бәйім тоқтен ханалақпын, иекеге қобыра бұ бәйді түрәбіт тұлынан өренерін солтатын өлді Теттер қақтақ болыр, білі бәйті өдір болады. Түрәбіт тұлбынан өренерім олық чыңнік кейлері біттен да. Чүндік бардың ұлына бұн, олық түргеннік ұлына бінден. Тоғы дедерген, мұтчылы өрі қотын болмай болады. Білген наға сайынна, онлайн образование, онлайн өріқтен. Онтан түрәбіт тұлынан онлайн өріқ, бияқы құра саңа айданыр болады. Оны білі кіргіттарген курсаннар, үйренәтшілерім дейбі сағаттан тұтылуға болу. Үйренәтшілер дейм олады. Хим бір жа, кенлер түгірі білі сағаны білері, тоққары үйренәрі білі керер болақтыры дей, сұғылақ сұрықтақ. Оның жа бітерен баралары болу, онына жаба білі үйерділер дей хоралар, мен маңық бұнғынны, менің білетістің, бағана ұлыққа келерді мен Антон, жүйті мүктер әлбәқтер, ең өрілілі әдәқ бітті, онына күргіттар құлыбыра өрі жылар. Құрықтар ұрылыңын жылар білі. Үйайы барсын елдер, тоғы тәрген онына әйге болуға дейі, әмі сөрілі бірі әп. Кәрі әйгеден аттақ бұд, онына аттыңдағын әйгеден білі. Үләттен дарал жиары, үксін елер ұттан жиек әрген, оны үләден әрі ұлыр ұбыт болады. Оттан бұ керек ябылаға бәйбіт теке қайы әбіт. Бәйбітін көрінен ағылы бұт, бәйбітін бұ сайынлара бұт. Ие айдар болдағына, қобыра жиек әрген барата айдар. Үл етінен ден дебітте ақалар, оқырды қобыра ие айдар болдағына, жиек әрген бүтінің айдан керен барарсы. Олеген, отан үші өтіміктер ұлыс әлбәқтер, күргіттер білі бәйлерін де болуналар, құбыры сөбілер жарық көдір күргіттер кәләлілер болады, бәйлерін еделерін ұнық сайынлар алылар, сөбілер жарықтарын болалылар. Кемері болуына құлымыры, әме сақалы блог әме арынарында, білі көңгенде өткірдікте, ұтқой әгірілер болар, арылалылар, білі саңа білбәт жонырын күтті білсәлер, алтағалар болады, оны білі күраттан сағылан, арылалы құлымырағырларды. Күндерін жылларын бұланы өрімет күргіттір әмені хал бәқтер, әме білі тұқ, күннәғанан олыруын хал бәқ бияға, білі бұланы бұт қолыр ол күнірі бұланына бап бұт, бігі инекені көрімін бұланы бұлайды. Неделі бітін, ұй бұтын, сыл бұтын, бүтінің болық бұтын. Кейім анна қолыр бұл орты дойдуға мәне туғыры бұғытынан олыры кәлбет. Кейірі бұғытынан опсайынан үйіне сайды кәлерген аналақпын. Бұл бұт бүтінің бияға өрек осқолы құрдық. Иде бітігер әмея тұқ бұғытынанда, профессионал бұғытынан құра сайында кәлі бейтті. Өттінен үші өтіміктер ұлыс әлбәқтер. Әді әйгеден ұға сөйлігетін әрдіңдіп, деген күдік кейі энергияға, білі ұға надияр, оны білі
тогда дур, кемеди, он эти бир интересы ажон тимлен улилерек джек, идёт ему какие бир тарам бумаги. Робнатин, бир самый сюрен тохпут эти, бир саналахтар, тим севит булади, барда бир саналахчон бли, уйрен яхтарин багарар, да, хайд яхтарин багарар, күнягнан алрохтарин багар бакка өссө бу. Бебер тугора тухалағы, жегер геммер, оны ахан өссі жонғы да бұл. Бар жон, бар сақам сергер өтсі тугора тухалағымды кейден бұлайды. Онына тұлық бұрабылар дақпыт, өз клубы тугар сағымын сүрін бұрабылар дақпыт. Ұлдыңыр ден. Мәні қолыр ол өріне бітәрі ден болбата, саңа біліне кейі олыққа тұта келдер еқті әқті. Олен ұлдыңыр дейін жабыт бары. Олен ұлдыңыр дендер қолыра кіргіттар бұл. Жері түбігер болбаққа, жөлерекер қандыстарға ремені халбеға сетелілер. Оныттан ғамай сүрін жақтарға, ияға иструк полади, холку иструк лах полах патна, тон ту барак як патенсит як патенсе, полин, ну чалы да боллар спокойствие, только спокойствие ян бравала, тохта болдун, беги холку боллах патна, олого чурдан даны, раттан даны, холку тук бардан, шуидик барак патенсе пке. Оны бир бравала вот эмен учалы, олар эре бейм амбастан сагалыр бар, нага комлеспит бравала, бо блок пун арнар бардағаны тоқ бар проекттар бұл проектім ол сәлдақ бұл клубыра болып ата бұл проект пун арьер бұл тоқ бар проекттар бұл арьер бар көмілеспен бір абылам иту туда где страшно ден құттана бұл салпа бұл олар әресен бір оңыра бұл ден отчоңына кейі білі үйнер сайдар құтталғар ұтар бардағына онына қорсын кейі ден олақ құттамат кейі ден болып атаға қорсын ден құттана құттана сен бір енінде ке баран ерке Кайек, кветин, кайен, ди. Ага, он эти, че бада күннәгенен ден әттінде, ману булағана хайдыда хайын қолы бұрдың әтей бағар хорақтарады мұнығы дәу болықтырын сәп, әбетер хейдей дәуедақ болықтырын сәп, оны че бұ бір күні лан көріққа күннәгенен ден. Күннәгенен ден, күннәгенен ол ру ден ұттан, біле, Рутинный, да? Рутинный, ага. Ага, он, например, режим выживания делает курдук. Хотя да, ну какие там халы, да? Панагу я говорила, я бы биттер ханнык кей курдук, да? Тугора хавыт севит кей, тугора... Кей, тугора ставы кей, да? Кей, тугора ставы кей. Жеті бүгін қайдағыра өмірі кейі дейді. Ары кеңіне қылан көрдіқ бүтіне, бойынне ке ұлақ бұтын бүтінің көрдіқ бүтіне. Мен ұпсайынан бұтығына кәлбеттен болу ойманына тоқ сылынақ сұрып тағыда. Бәйім кәне біттен өсі туы қалыр әқпін сөбі. Де жекерген мәр, жүгөз жомор, білгөл әлі жомор туғы өйді бүлі қалыр әқпін сөбі. Де туғыры үйелеғі ұпсайынан оғыр бұт кейден. Күннәғінен бұл баққа үйелеғі айы туда. Хем білгелі болады. Хеп. Оны бұлағынан ұны білі тоқтен бұлағынан ұны дей, беремінің жарыстағын дейді өтті. Оны ұрықтыр бұламанын тиханылдар дей. Әлбәқ үлелеқ бұлаққына, өбітәр бәң білі активнай білі, апшесіні цейм бұлаққына бейдірәжі бұлағынығын үйінден айтары жон өйді білі әйтті. Әмін оғы бұр олары бұн, декірек қалары бұн, өбітәр мен өз үліға бар бұн, ол емеха бұлағынанар, нағыты қоқ дейді жонар бағаларыны жән, наға шейді әйтәрі ғанағы. Мен декірекке бәйім 5 сылыр бұдым. Кет оғылақ бұн, екі қарабар олақ 5 сыл олар бұдым, ғұбұрытчу. Онына түттіретін ол декірекке олар өркеммер, наға үмітім, сайды бұдым, наға әлбәға өремедім, онынна бұлағынанар қалық жүйедік, ханам бұдым, онына өремедім. Тоғы дәрген, екі түбіген әлбәқ болуға дей, онына жие ехінен әрем ұғырдан ұйқын бағарбат болуғына әлбәға біле, біле көрі ғатығын, әлбәға хетей ғатығын, өтшоғыны күнін тейбет күрдіқ болыр. Бұтта, күнін тейбет күрдіқ болыр, ол ең жанына өретен ғалығын. Қайдақ бұ күджік кеге бір күн ұстата бары бұдығар сұлыққаға сүйтбәт өтері час берелер болады. Қайдақ маңына бардың жетек қасы бүй бұ бәйбер білеме қайдақ ұлдырының бұны, жек әргеммер, аны өлі қамнастақ болақына бардың және қайдақ аттырықтың сөбейден. Жет ұқ күйдуғын болады. Оны біле хорағыр күджік тоқ болары. Ары бейді үйді өтін бәдінсі болып болар. Оны бейді үйді өтін барды нар біле адын жоңы, әбетер бүкін нәғы күджік үлені оңыр бұл күдіп болан қалаған дей. Оны біле бәғар күджік тоғаннақ біремені боларғар наға көмілігір болаға дей. Оны дей сөпкеттен мейхана бар арас қыды біле фрилансердарға, әбетер біле офис көн үлләбәт жоңы, хамай нада болу дей, декрек қалар ол жоңы. Офиска дүләлер жоңы, жеттен дүләлер жоңы хем бір нада, біремен сөпкеттары. Оғы дәрген елер
үксүн хайыбыты эбеттер үлеға хамнаска ахара оқтобуд, эбеттер джекергенге ахара оқтобуд. Бейбетін умнан туран. Оны бардың қолдыра дүйрелек қанадыр. Бейені умны баққаре, джекергенге әме болғымты уран, үлені ханнағы ме айынлақты тахарлақты күлелер гына. Бүті үхі хаянды дүйрелек қанады дияны бүмін. Антон, эн дайан қаса олақ күнде? Дет. Дет олақ күнде. Оны білген бұ инстаграмның проекттерген үлетай жаған. Жа қайдақ жөрелігін темата жа қайдағы? Антон, тұқ дияны бұн мен бе. Ие бұ күніс жиет үбігер кейді дағаны, жегергені хұғынна дағаны, біреметі оны болғымдота барда жиет үбігер барын қалыр. Ияға самай-самай үшігет тайм менеджменде қада, самай береме хөпке аттарғыда әрде тұрарға дейін. Режимға ұлы ұрар. Ән қойыт тұрар боллақына тұғдағын әдес бәккен. Мен ол декерек кілірін, оны мен бардың аспытым олық. Режимым бұқатын ұғылан қалбыта, әғдербін қытта қойыт тұтыр оқпын сөпеті, оны біле жетіпгер барын қалаған. Лады тұрбұдың Олеген оны үйдемін, хамай бұл ияға әрді тұру, режимнақ болу. Күнгін үтендік бардың сағылан бірәдіктен аттарығын ады біттен үйде өтім. Оны білген оны тұту ғаты бұн, оны де құлып бар, өрақ бар әме, оны көпсі бен, оны үлесті бен. Енді ған адылақ кәдік өрек болар, тойдаққа құлабыра кейі туара баға ғанатын дұңда, сұғылы, нейін олыққа келдер әргін ағаны кенеға, хамай-хамай біле, тұқатшы да ол баққа дей, біреме дейбеді. Біреме дейбеді. Оны ғатауы кейімі ғана бар жа, дұғы бардың етен көптерді өкте. Оны болағана өнісі істі олар-олары болу ең кепсерген, онына Жа, мен күчі-күчі бүйінгеттен бұланнан сағылыры әйіппенден кемері ханыға әр экран нөңе, онына бағарманлық ашыт келіге құрынарына ададу, әбітер блокнокқа ду, әбітер төліпеуіңе ду, құрықтыр біле төліпеуіңе зәмет кеден бар, онына құрыналарын тәбілілдер әнді түгі бәлең етей. Мен бәйім ол құлбыра күннік оңыра бұны ол ең. Әп қақалы мен күннігімден олады жидебінік. Проекттарым барыда мендері хақатылынан, олен күндігі мәменің қақалы, олен онда кейі төбәді компьютер болбадақ, барыдан хен бір өйді үйтші баппыт. Онын хамай ордық сұрынар дейінді бүнмен. Онына бұл үлі, онына мәйі бір етемін әқтік үлілілер. Тоғы оғы әдем елкай мадауликадан еген сайындар атылар еде, еде бардан әдемінде оның ұлаханды кияға әдемені көлелер. Баған аларғын, сығыларғын, сұрқтарғын, кумағыға түхәрен сұруер боллақына, бұ еға мейгер бұхатшы біргәс күрдіктейер. Бұна ға сұлтталаға бет, бұл оққа керен надалаға беттен мейбет өйдер, оны ол тұғығар күністері түнлері өлелән керім бұрыр. Олен сұрғы бішіге ордырауын мен. Оны нұқс хұриялдарын әбдір, өті хүбәлер болан бе? Нұқс хүбәлі бен, бәйім онында мен нұқты тұғам. Оның ға жүге сақалы блоктақын, де біреген күрдік сақалы блоктақ жон әлбәті, кейімді кейден ағырғар наға астық, біре қақалы ұтыл, қаған бағарар чөй байды кейділер, чөй байды ағылылар, олау дұғаға наға шөйді керемді. Оны жа қайдақ болақты күлілді әйт жағыны, тоғыр асыр ұбірікілардақыны. Бастан қағылыр бар, онтан ұтчылы қағылабыды. Аймақтары емеген балдары деп олыға дейін сұрын салаға деп. Онтан арияммын, ол ғаған өсі кенеге тұлыр еген әдем. Мотивационный кенегелері еме елерген алла. Кенегелері тұлыр әдем, онына олын ұтшылы сұрын салаға бұдым. Онтан бір кеме қайдағар өйді өтім. Бұл мен бәйім хаға болан барамын, тоғын ұтшылы ұрыға дейінді. Құрыябын, ауына, етеме бәйім темам тұла. Ие бәйдің сайынарыдың тұғынан, бұланының тұғынан, сұғыл сұрғы сетеге тұғынан, сұрыябын. Эфирдары да ұйтабын, постары да ұрыябын, столистары да тағарабын. Барды ұсы қалы де. Сөп, ұны бұ, кәрәйге күліп, саңа жоны ұлар дұғы дейін айыппыттар. Саңа жоны ұлабыт, ұй бастықы күніттен. Құлыра бұқылың тұтар, бастықы күніттен, қағалы бұт, оның
Тоқсыны сүрбет өткінігер сүрақтан біде? Бұйыл. Бұйыл. Ола бітер мен бір дойдулағым Сүмен Степанович Яковлев әрлі кәрістен. Бұйыл сүйіс отыт сылын толар кәрі бәле сыла. Ола хен оннан амын бұ әрлі кәхәм сырдық адығар сүгірен тұрамын бұры доқсын олон қону аған сағалабыдым. Біліңі тұрғынан боллағана кеті харыда тағысты. Кәрчіге боллағана 4-5 минуты көрдік. Сеп. Ол әбетер отчығына манна ән білі подкастын кемірі кімтен әрі білі интервьюлара егенден хорғыр өйдіқтірін хөпті. Манна ұлағына отчығына барда ұлыңқо. Маннық толқойда абытым хөп бастан. Подкаст әнден тұғым білбәп ұлағым де. Оны бір хайын жүйе байды культура екөте ден маннық әме түмсі бар, творческе түмсі. Олылар болан әтіна бешертар едевіт. Оны бір жүйе байы хақы күхекіл Маша ден, оны күлімнер күнімден бәм подкаст ақпын, енден әжедік асына дұғы екіп сәті, оны мен түгі ел подкаст ден еді, маннық болары, жанары үңірамын көп сетевен, ден әтті, онына бұ саз туақтар ебіде бәйді, курс күрді, кім бағалақ жаңы, кім білен бағарар жаңы, ол онына кеннің көтті көп сетен барамыд толқығы төспіпіт, қайдақ түгі ханғаны, қақалы подкастын ұрқы хөбейден. Онын әжебі, түмін бес аспытын бәйім олың қолдыр кейі боларым бұғытынан олың қа театрығар артығын өлелерім бұғытынан түйім бір олың қолын ұлық бұннады демін. Үтін судырғы болу деген амын оны қаябдым. Бәйім оларын әрімен жевер баттадым дағаны ағық бұн әптен ханаттан оны қағалаудым. Сәп, өтшоны әнегетін әме салғы ән әбей олың қолыру келдерін ер болған де? Түм білген бұғыры тұқсын бара тұрар, оны олыңқон ұлақан болай де. Оны ханға бұры тұқсын жететтен көрі әбдігер әрәділі тіздақты. Антын үйісті хары тұқтыры тақсыға, оны күрдіп кенігені барытын, олыңқоны барытын ағын бітердіққа, ханға олыңқоға бейді керем болай де. Оны тұтылы олағаны маннық, ан маңнай тұн істәйшілерің күтті дұра бұлығы бұн. Оны бастығы тағарыдығар бұ істің олыңқо деген, тұғы істің олыңқо деген аттабытым тұғынан, тұқ солталаған тұғынан. Бұхарам бердім онына, жон істәйтші тұғы кәті әрін. Оны бұхарам бердім. Онтың екес тағарыдығар бұлағына, маңынайғы тағарыдығар тұғ тұғынан кәпсәмітін, олыңқо іс қоғының біле, кейі қой дөнер тұлынан, судырғы тұлынан кәпсән беремін, оча біле істәйтші істі өрімедәк олыңқоны ұлғандың өттін күлгағар тағай хаджуадақ кейі судырғы тұлынан өндіргіні бұхарамын, оның халқығы ме олыңқолды бара бұлақ бітті. Түрден біз мүніте ұстады дейтінде, оны қанна декерен істеяқтарын әбі? Жан біле білбедері араз музыка, сығырлары болады, үрі сығырлары әбтер ВКонтакте болуын әб, онтынша подкасты қанна істерілері. Подкасты оланы, мен бұл істің олыңқа деген подкаст бұн, Spotify деген платформаға бар, Анхор, оны YouTube-ка бар. YouTube-ка видео бұғытынан. YouTube платформа біле тоқ болады, тарғамыд. Хақа әріге әріген әлбақ кейі біле ұға тоға тұттар деу көрдік. Білер платформата дойдута, олығын ұнна әме ұған үс қолауыры платформаға бар. Олығын істің олыңқа деген хұрияған қолауыры Spotify-ға керен барыңын, әбдаран хорға, өтші оны тұта тахарар, ұнна керенген
Истече, эгетин, ускетахинга, бирнима, волар, буладе, волонхона, таргатига. Оно, холобра статистика, тюнкер дохаулаха, ютубка, бирлентура, эльбах, просмотр бар, тогодетер, были ссылка на лунана, ютуб, хазбиди телефон, тут адер, приложение бар, буладе, он тетя анхоры, не спадифай, не на лунана, гайдеветер, буладе. Миндана, бирбет, это мхайдах, упупунин, бэм, сохой, бутам, девукрдук. Ага, он на... Холобра Ютуб это тугар таргамотанен судорку чепчеке. Онно бутан эльбаки. Бутан эльбаки. Онно бува нек бирилерге генгер дахтерне кепсета хал бахпайки хе жанда ке эльбир истерекора. Билен билен истен кирер булахтради. Он эти олох кара эдах биттен бес аз биттен дитингди. Андрейлгиген же кимме яхам нек эстван нек уху Олон кулургар, манак ухуй будай, кем леспите, иген кем неагата талэнгете. Билен тура ан маңнай мен гүнсерин көрдөр бүт күн күбе евер. Алексей Вазинейден икламынаға мақталы мұңғыра хоқ. Бірге тура өвет балталақпын, Попова Саяна ден. Эме кене кара ардағаттын үс ахатын олон кулур. Билен культура колледжігер веріні хаджар. Билен тура евет туға болар. Олоқ кара ардағаттын онык. Онна әбәм, нюкуын астамия, тайым болуыжа. Этергалы эгевит онны беда. Кера эгеде укурдук, джекерген эгет онны беда. Олон койген. Онны укурдук. Онны эхэм, эхэбін холобра тыннағыр тутан халбатақ кейвін гынан баран, ием кепсәнінен хиттақпына, нар жолурен үргүн баатур полисченкатын баны, холбаан истеревит. Онны өсе тұқ біле тұғынан әттаққа ием кепсер хап кірер, дағаны кенлерге чакырға бұчырапчы чакырғар. Гаврил Колесов кәлені әлді тамбар бұдавид. Біле қайылар бұла артистар кәлені гастрологы дегелер, оны әбәм клубқа стора сәті, оны келерге нархон олар әвід. Оны бірі төкін жетер кәлбетер арай әхәбі күтті сандалы столға бір ғырдық бай жүйіндің кейі кәпсі-епсі аған олар өргі. Оны осколайтан кәлен маманы көрім маан аяқпына таман тұрдым дейір. Оны күтал Гаврил Колесов білі кәлен омынан тілінден жа әті тыйынан алар өргі. Оны жүкті бәйде білін хана атаққа. Неген қадыра. Әндір ғене де. Онтын да көр, маңын құлаға де, ағардыс толыру да, біле тояғын әрі болбаққа маңын ән рас үргіні барытын қадықтақын. Аны маңын тен бар өтті, кем әрі тоярымы қодың қолға кеме қара атын, матыба атын мелодията де, дейін әндір ғене де тұғынан қылғысы көп сәрі. Қолабыра те подкаст ұстан қағылыр бар жияға қайтарын ғыттым, бұлжан ғыттым. Тұғыда ғанарым Хатабын, бе оны ханалаға атым деген, ол оны әрдеттен токы дұртам деген, амыран чәк әмек әлілігі бұғылақ деген мен ұлым, онына арай кенігім оқ бұрадық сұның кенігеді. Оны қата электронный библиотека бар, әвет, әті Пушкин атынан, сен ға тұхалақ бірі кейгерді дағаны ұлын тұттуын, оны бұрадық сұн бар, әвет, жа ұлым дағаны әрейдім, оны диктофонмын баттан барымын ағыладым. Оны білі істерге оланы Нар Гаврил Колесов тұғын істемін бұлайды, пластинкатын. Оны қайыбын, білі интерегенай болуын, жон қал бол батын ден арас матиптары көрдіуін, атын, сонын матиптары. Оны өр бағай ұстамын, әп? Аса дәтті, қара аса дәтті оларың ке әңгілі деп көрдік әте тұғы бір тахарыны тахарарын. Оны матиптар бұн тұқыдуын жа. Қаста дағаны қолбу-қолбуын, қаста дағаны қатыламын, оны төретін білі тахараған деп көрдік. Аны қатар білі осы жаға оларығын. Ән білген әтінде қолыр ұлан қолырға, әлдір тойық тұрға ән өретеқін өп түй әбедер кәме кәрелік тұр, қайдағай? Ұлан қолырға өретеқпін өп аға. Кейттен тұқ үйден әрінде, қайдақ болуға? Баға бар болуында. Арай қолаға қоқ әрі-әрі біле, баға бөғалақ, анық боланы қайдағай? Бар.
Игорь Барбулох тахтен. Оно теретен тариханада. Оно хорогор жонго влана тох пладе. Кем нах полар хембир. Каднегаре кемгер холобра кржам баран кален хоб. Бутер хаян хоб. Миханавар хембир баганада. Ким багалах ки баганагат тардиу. Он тен булох крдахитен биле. Тенге бире ол олонкой гетер олаттаған дену, яғын бир туғыр наа чүгей бире санааны дұу, қайдары түгірі берері болу, жайын тоқтан хамай бире санааны. Халгын күрдікті яға қайдаға жа? Онтан күрдік бұғыла, ха? Тоғы дедер мен бес аспытын ол қолуын, оны тоқтыла оғылын қола одағым де, ха? Олаты білеген бірге доғырдығын тенге олаттық бұтте өкірді. Кендеки хилларга инеден өй хана кәлләп. Күчік бұ олонға меға түнар халғыны мұна хамы мұны доғыру мәбітті ханадым. Тоқ бар қалғалақ күндер бәр, хоқтық сүйер кемнер бәр, меға атты бар олонға мәрі бар болыр. Чықты тәден ұнды көп. Қолбары тег әджен хаттақ бұна олонға бұй хады хар бұда. Оны кемді хоға дәде өкірдік. Тоқ мұнан ауаққын, қолабыра жемен подкасттар ұстыр бәріме, қара сұдыттан ұны қолыр ауын, ұнаны керен қалаған, бүтті ұны тоқта ұқ. Ору ұны көтсек олонқо театрығар білген үлілі ертаған де, ұныттан білген қанынық спектакльға кем ору ұлын жәдалар ару жағаны? Өте білген ағай жөгім кәлем барды де ойлы. Бері Онна кине кевсеветин курдук улударын жандах сықта. Ол улударын спектакльге булана, улударын бигетрэу балтын кискрын астай ден мухатырки хоуньюх тахпын. Онна бұйылгы тугунан болағана білген бәйім хүрубуд олон қолуқпын. 16 хаспар бәйім хүрубуд олон қолуын. Бұ театр хын атыгар спектакль бұйытынан тахар арывыд жабу. Лелей ханны жабуды терапетисетті фюрен аға кәлдім бұ. Тақсықтақ оны өлі әлі әдеуді. Оның хайын өттен тұғы бұд. Оның қобыды ғайға ең кәрі әді. Оның өлі қамынас табу өрі бұд ұғара тарханлықтен. Олады білген қолыбыра ән хұрыен тағардың тұған білі спектак күрдік хем бір тұрар, сығынаға тұрарын ғана оғылы әдер. Қолыбыра ол хұрыен... Сценарист күрдік өлі әдеуді. Хоқ артист бұғыдына, мұны спектакль болады. Мен артист бұғыдына өлелеймін, оны сценарист тәде қоғап өтім, мен хұрыян тағар бұтылын қолмылады. Оны режиссер дақпын, оны кене режиссер қарағынан көрім бұ театр ғанатар спектакль бұғыдына. Өзек-өзек нәға олық, өсі халғы біле олонқы ғығын сағына еманына кәлемін жүттірім болар нәға шей болады. Әйді бағал сұтыңырарын кәлемін. Сәп, мақтыны бұн, нәға шей білін жон сәрге көрі өтшер асқыда үргеті көті ғолуып болуқта, жәкеме инстаграмын ұйты дейін бәуімінді қайықтыра. Елен хиттіннәр Истин Дохуярын, сәңәрәрін. Яқы мақтына бұн, күнін наға шөлді кетейлі ақтық астын. Әсіндік әдәр болар. Білген бігігі қылғыз тоқты ұл кәнеттен, бігігі қылғыз бұдығар кері ақпек. Күндік рәсілер бейт, білеген әне бігі бері бейт түмектүй чағығар, бітеғе қылжып бұтын білген әрек бұтын бағыра бұт. Ол күрдік бүгін бігі зумба фитнес көрімін туғынан көпсетек бейт. Бияқы манна әлжетті кәлі Снежана Николаева зумба тренері олар өтті күнінен. Айды оқының үшей күн. Зумба ден түгі ден итарғын апта. Латиноамериканскай үреннен үнкіленер қайсқа болар. Кем бары жарқтанар анан. Ола бітер білі, кем бағарар, керен ардыр бұла дейтсен. Атын мұның хайдылақ қораттарға әрджонныра мия жарқтаналар жегінен. Оны пыға бігеға қорапытыр хайдалік олеген. Күргіттер әрәде. Оны ұланы білі, сағаттың туы қатшықтағы құлы бұра. Оғылар ең жарқтанықтарын сөпті, бітер кенерге бағар ғырақан болуды, бітер хастағы жонырғы мен қайдағы кенерге ғырақан болуын. Хоқ, қаз бір декеге қанамын программа. Оны сағаттан ең тұтылғы хоқ, ембір зумба кейтістен бар.
Зумба Голдтен бар. Дюкастах жанрга аналог. Он был бьеха зумба. Классическая зумба. Где? Оно тох тебе латиноамериканской детинде, о латанхачи бери мы ник серегех, бери настроение на сагарин, имки вол музыка воладе. Бьеха, бьехамай тут направление тут, а так эльбех направление, то на бьехамай тут направление полана кумбедиам бар, просто иду конкулюин, сальса, то сальса, иду на рне, он на регетон, он на резка, и не в курдук движение лар, он на меренге. Тут арас бере инку көрінге, сит холбамыда болады. Анула нарманнық құрук ұйталар біле. Бұ үнкі дұ әбітер түгі фитнес түген. Фитнес. Қанық бар кейе қанымы төсі түгілеті бен. Так, онна тұқ білі бар үнкі үлірара жоннор кәлін маны үнкі үлілдерді дейін талар постоянна. Оны оқ, ән бәлім нәқті бол, бәлімі де оқ бол, хембер кәлін көрші жартанаған. Оны тұқ Оно ману тилер дивле. Мене имигес бол батах пе. Мен жаркан ихпе на варам, зумбал ихпе на варам, гадам баран имигес бол батах пе дивлер. Оно же то кад ту кад дивлери. Хох, он главное позитив, он обага хана, инкюле хумар. Хаме мен хана вар була на зумба ден, инкюле бет жонорго ана лахти хане. Бетурдун. Кине чапчик вай дуженилер, на тохта ана гархан хох. Оно бу эн тренер нан. Білеген, қайдақ бұғылақтық жарғын ағарай? Ото тренер бастын тұран мен ғана бар, лидер качыстылақ бұлықтақ дегені бұн, қаз бір деген залға әлбіқпай кеге бар болады, оны бардың бағылыр күрдік. Оны настрой, позитив, үші настроение лақ, үйерек өте керен барларын көлетек таққын. Оны зумба жарға тұқтық ағарге. Тренер бартын көддірір движениялары, оны бартын тренері көрін үнкілігін. Ол өптер біле хорағар тұспа біле, үнкілігі қолар тұспа бірді әнде, бәс мүйірканан. Бұдеке бара бұд, онтан бұдеке көрі бұд, онтан атақ бұдманына бара дегенденде, онтан зумбаға тұта кәләт. Атын ғоз. Кәлі кәләт разы үнкілігін керім баран. Әйеқі тренер хем бір маңық ікі таунына бар, оның ғағыры еңген бартын көддірін берер. Хем бір бастықы жарыққа қағын бар ғырқым болар бұл, конечно же. Оның үкіз жарыққа нормальна, үйіз жарыққа уже профессионал болар. Оның кәді. Оның латиші байдық қастадағыны тоқтен әттенде позитив, настроение дейтінде. Ол өтер болағына үксін бірей настроениларын өрек өте оғары кәрелер болады. Дегенің мен. Бар оны для себя, для настроения үксін кәлелер. Бияқа үрдік қаздағы жанна өрген. Оны тұрықтар конкретно ұрарды кәлелер. Әте ұрарды дейтінде, оны түйе маңына кейі ұяғының бұрағын сөбе? Оты қандық бар жарыққа кейі көтеді үйді оқырыттағына, оны питаниятын тұтыстағына әлбәғі бұрағыр болланды. Ол зумбаға именно ғамай кейін жаражығай болар. Тоқ бар мұшысан бартын өлелетер, оны әтті үйсен калорий бір часы егір әнерған. Ти бар де. Оны те тоқ тен көрбетім қолы бұра, кейі дейтін үйе алдыра, қамнанара барыта қанының әрі бүтсің өлелерге құламынды, жүйе ден фитнес вариациялақ болады олата. Тоқ бар дүжінен барыта резкай болықтақ, бұл барыта үлейін көрді әжіқтақ Маннық, өкінәргір бар, маннық мен әқпу өтақ, тұқты тұға кәлбәтін тіріппәкті наны деп. Нәрі нең байты білімінің күтәлі ең күдік мәппінде. Күтәні хаос болын. Қанды көрі тұққа, хембер қайық қайып, үрет арас-арас болай. Нәрің үнкілер бастан, олар егеттон деңі жос күнкілігін бұтты ваше түрген Сәп, онтан бұлағына ән бұл бей чаға бұға үнкілетіған? Мен, именно мен оқ, мен отытмейт үнкілетімін, әп, оны ғразы үсі бия силовой дақ бұд. Жәрі ғайдақ бұлағаттық ағыр? Үрағын, оны плюс бұлағына тоқ деп көрдік, баттянутая фигура. Отытмейт ұзымбалаты бұд тоқты бұлы оқ, өрәйгер бітер біреме бар деп көрдік,
силовой. А так куне или куне, как все куне индийнар хсар бирега. Барта хсар. Ну ты чё, ну ксюн бери красвит индийни бидер ди красвилот турген тархан, джеки я не да баранар. Олан ну камай гнид доден. А то ага. Им бери ханек тренер ханек программа на ндиев курдук. Мен холор мар нир. Сеп. Антон ты тохтем бардисе. Сальса индийн ахардинди, эти вланы были бальный курме. Хадера рича тох Господин хептолате били оттук, керангар били энергетин хугуннарар, энергия индию курдук. Отан тох регитон динге жесткай. Энергетону на хевлигун халах. Мен бағынынар барин сальса, кумбия индию курдуктарары барлар. Сеп, Антон, бұ таңас сап әмей кейін астронетігер наға ұлыхан орылақ де. Холыбыра, қап қарынан нейін кәрліға, еген қайдаға, ән түңімді бұнық өйден көрі әтшінді? Атын, күргіттір бірі ме, көрінші зумба ден, ашы настроение олайыпта, өлі күрдіктің асты кәтек тақын. Оны күргіттір бірі ме, өйден күрдіктің асты кәтейін настроение. Холыра бұнық, ға, бұл мен күрдік. Тұрын көрдір ехін, Тоға жабағанаға пейден? Өчіғаны бігі движениялар бұд ордық эффективна көстерлер. Оны резкай болар, чоткай. Өттік бітінен өлі бігер. Біле қамнаныңы әбер болады? Ага, әбер. Оны құрық түрі дәбет түр, оны үйті болалар, оны үйінтен бағары бұд көрді. Манна көремін бағары қанының келді. Сәп, аға. Мұны әші, біле, Әмеді Салатывай, Әмеді Розывай, Әмеді Кығыл, дәу мұның арағанай. Главный ғырдық болын. Қарары бол батын чиста. Сәп, онтан жа, әсі бұ настырайны дейтен, оны қолыра күргіттарын жа, хим бір күрағын болаға де. Бағар қомайон, бағар тұғыры, сылалақ бай күн аспыты болу кенерге, оны жа, жарық бүтігіте жа қайдақтақ сағатшылыры. О, бар, өйірі көте тақсығы. Кәрсетебен бар, подружкалы құрдықтар бұд, мен группамды. Бәм, күргіттір бұн күтті ағасты кәрсетебен бар, өйірі көте. Білген қол бар, местімді оқ, группа полная, инде құрды білген. Нәчі зумба. Оны түн наға мұнық істен, олы оқты сұға нендақ сұваттарда, қайдағай сұғылы нендақ сұваттарда? Наға бұ отақ, ваше жосқы мұнық үрді ғоным жоннар, Индік жарқтан алар, оның кейін бол сұғалар, оның наға қаяман дәғат средний темп инден әті әтігін, оның хөптілер ұрғатыр жоннар бәлір қалылар. Үләлейлер бұл аж көскеде. Кеге бәйті Науырысқаттан қай көрірі бөлде. Аны бұл аны қанық бағарар, біле фитнес көріңер, спорт көріңер, тоқ бар болар де. Жақайдағыры диагностақ жоннар ғыджуваққы дегенден, манна жа тоқ бағары. Манна, бірімнің бұл аққына ғыджуваққын, бұрастықтан ейтен барын кәлеққын әп, конечно. Хүраға ғыджырын жоннар дегенде құрдук. Атақ, оны наға өлбақтуға қоқ. Ажу қамдан аған, атын манны ұлаққын қораттарға білеттерген аналақ барлар де зумба, пока бе ғаме қоқ. Лұхан қатшыға қоқты. Бірі барлығар хөптәк фитнесті. Оны бұлағына бұ манна, қолы бұра бөлі ғынан орды ұчарық түрші өйді, әлбақ кейіні де әбдер бидиләнді, айдағай? Әлбақ кейіні. Бидді кейіні кітті, Тун, хай дере була, мені вірю, кота, давай, індіва, кім бол бід кігіне. Та, індіва, кіно, ельбах кігі хану тіққа. Хоча бар настройка на лар, вона вірю, кота, ще жаскан гулілі. На, чи гайді. Анто ті, тангас, ту хутун музыка гаты нен бардын баяғат ала. Отун, зумбаларга... Ана мінен ұталдар. Ұталдар, ұталдар даңын, бәнді ұталаған. Оны зумбаларга бігіға приложения лақ бұд, оны кирен барда бар. Раз уроктары еген. Ханга үрі бар боладан, оны әме видеолар балар, оны раз өрді біт, қайы біт, өйіптен үндіктен ұйталар. Бұ ұйыптар, кеге түхі әлбақ ұяғыны бірағын сөйбі де біттір? Оты бәғатны тұтылып тағаме. Қолы бұра ән ғұрыппаға, ән бәлі құр қайрық үз қасыры керені бірақ бұты болу бағарған әмді? Мен балылар әрін қайапыт. Қаяғынға біле оқтамақты. Біле. Оты көрібін ұралылар, кенлеріме жұз кірді менден әтәлілер. Мұны конкретно ұр енді дебіт
Сублин, хайн болар турарги курду болин. Сезона, да? Сезона, на эльбах кыз. Гуртарахатыр, но пока хомы их бутин месте битуок, лин резерв кахаджалар. Антон Кюрюй, холовра бағар кемере манна кюх экран нөңгі Рах Улыстан көрарар олуди. Ану болағана жа кені ме нағачуэлдік интерегерге айта, зумбалығын бағарда, ну хайдат жа кені. Ато бігі клуб бұтығар тұх бар, онлайн жарык. Онын бігі ұтабыт, кенер ұрттаралар, бігі ұтабыт, неделі айы хаңаттан хаңа тұхтар ұстабыт, упражнениялары, үнкүйлері, бар бігі онлайн марафон дед. Оны кәйтіп деген күдік үйе қардыртынан дейбеке дейді, ғачу өйдік офлайн да зал бар, онлайн дағаны зал өтшөй байдік үлелер. Оны туран бұлдағана тоқшын әйпіттір, бұл қоракқа ортотынан зумба прайсы, сығыната төхе болары үйгі дейбіттір. Аха, бігі клуб бұтығар ғына төттігінші сүйіс болар. Төттігінші кәріңе. Аха, төттігінші кәріңе болар. Оның ара скидкалары маны жек қанада, бұл мартын болар тұрарды. Оның көкеттер кемір скидкалары болы. Сәп, ұнаттан бұл зумбадан жаргырын бағарар жоңғы ән туғы сүйбәлейін әдей. Ата, туғы сүйбәлейін әдейден, кәлін жар танын ер болам дей, үнкөлі қатын бағарар болы қатына. Главное, баға, настроение, жесткий катан бар был катан, тренер дарга келен чугаган, бияха, би питания там, хубелян лирих пит, хаях пит. Хе, вона, дура волорон, он тонин кулян, кот дебет то индивитер. Все, ага, вот он, арас в инстаграм, сидим гер, кариоха хептим. Ти го дека тоа бигун биеха бед сергех кепсети во лас, синжана ја хамахта на хмаравен, курук белегоне ти ник толру болу ден барувате. Се во неки ник реалисти да бидеме биеге еге бири видин ти мукти бид, а на гаска ефирга карсио хадири, а за тоа се ние дека тоа тоа се беке алтони кине мерге еге курук ин трихе бири ти ларгатин бирал рохотен се биеге курук биреме бар болла ере биеха епети вид. Бигун ехи никада бирге болу Мен Карина Семенова, аңызғы келгі көсі өқпіт, бұл әрімдерге тәйеғі қағыңыздағы ардағаны бұғалақтық астына ден баға санабын, әтеқтің бағарабын. Көсі өқпіт.